Ning oi-e ma kadokave Karbi Anglong arat atum? Neli ke ning oipik. Athe neliphan, neliphan nelipo atum nangkepacharli, ko-an ne keduk pensi nangpacharli. Ne kopilo pini ale kedo? Oh, kopilo ale kedo ke? Ning duk meme alam mati. Pai atum amang keheman ke ne osomar BA pass na sakuri long pen kadokave khei longri cheya thekji pusi pai atum ke amang keheman ti. Pini arni pai atum aphan diya chohang nangji. Chohang nangji party nangji kopilo, pai atum aning kehang netum paplengdunde. Autonomous Council atum Karbi Anglong arat aphan chelangle ke ante. Atok ano do. Inglong aso atum chelangle ke ante. Lasi labang ke Autonomous Council kangni atum atai che-en nangji lake. Karbi Anglong arat aphan chelangle. Lason athaksi non longri kep kachor-edetlo pusi lake netum ning samunde. Netum ning samunde lapen hula keche kebe atum aphan ladak vandet pen it kepahai, i atovar ketho pipon, sakuri bakuri kipi, angton akam dak kepeklem, lake netum ning samunde. Lasi pini abang ke netum lahenlo, labangso alam netum i ning pung pensi chethanji aphansi netum i dak kadokave Nilip along kedo a media mate i pherangke abitum aphan netum hang nangkoklo, don atum. Lasi non kevangji abang ta netum non remdet pule netum kedo joi kali. Netum youth pen sitame netum dode sangse emek jangji choche junje si netum non thu MP election tame netum chepahaiji. Lasi non thu abang ke haivekpo, athe dak netum APHLC ingtangpiklo pen apotsi ladak independent banghini aphan nangtoilo, lake netum avote si nangkethakdun. Apotsi non thu abang ke netum lulelo. Nangrot ak sita laso avi ke APHLC avilo, khei avilo pusi netum chichinidamlo, don atum. Lasi kadokave i netum keklem kedam along nangkecherap nangkechetongdun aphan sitame kurvangthu pajirlo lapen non kevangji lang sitame netum nang, nelitum aphan nanglitum ansose ardi nangpidunpo, ahor nangpidunpo pusi netum chinidamlo. Lasi kadokave aphan ta choro pensi neli lamthe pejeko. Keklem kedam lapu-an akave angbong sita dak Nilip arat mate la APHLC along nangkeklem unde pin atum sita rat atum nangkachetongdun lapuson helo, dak neli hem along sang ave sita ajahak atum ke sang si nangthonlo. Lapen han nangthon la phiru ethe pen nanglo, kaprek kaprek ahan ason pen nanglo kata abosta bosta pen mi dak nangthonlo. La-anchot le ajahak atum ke mane bang ke 500, mane bang ke 100, mane bang ke asuri pen nanglok tame dak neliphan nangcherapdunlo. Lasi la-an angbong pensi nelitum kam klemilo. Lapen dak Nilip arat atum tame ning nangkachethe pensi lapuson neliphan nangkacherapdun pen labangso election kecheng pen, campaign kecheng pen non jut sop an nelitum ingsamjin pen ladak nelitum campaign ta petang longlo. Laso kepetang ateng pensi keklem kechipiduk mate keklem ingsamjin pen keklem kepetangsi nelitum la-an avote tame longlo. Lapen hala isi abang ke lahenlo, neli kipu kangtung abang ke Karbi Anglong along 26 ahomosti, rong 26 ahomosti pen hala Bithung Rengthama, Tuliram Ronghang constituency along kopi apotsi lapu-an haladak suluk sodak kedokok ma, labang ke isi abang ke chitherak nime khaya. Alang inut Karbi Anglong a-CEM, inut Karbi Anglong a-CEM, haladak opposition ta ho mane mane party aphan tangka pi pen alang nam laplo. Haladak pachi-withdraw laplo nomination paper. Pachi-withdraw er aphi alang lapu-an ajakong dolo, pachi-withdraw laplo, nam laplo. Lapen ke-un-e abang ke APHLC aphan cholo. APHLC inutvet aphan le kopilo alang aphere nanglang. Bisar lap alang phere re dena bole la alang jongsi la-an akangtang a-CEM, la-an rat atum alangphan la-an jongsi aning kedok are, rat atum jongsi alangphan la-an ka-support are pute, alang kopi apotsi a-polling tin along alang suluk sodak alang methang achithur krap pen haladak keklem un nanglang. Lapen kopi apotlo alang methang worker atum aphan lapu-an a-polling tin along alangtum aphan lapu-an ahir kepangtangdun, hala kapasiksakdun. Haladak mane abang ke APHLC aphan ning kangsam pen vote kejok abang dopo pajok na. Mane abang ke hala BJP aphan, alang methang aphan ning Kangsam pen kejok abang lake dopo pajok na. Lake thang non asapso dolang. Asapso dolang. Non asapso BJP along kedo Karbi atum jongsi non APHLC along vanglo pulote angton isi masi APHLC kehai lapo. Lasi neli kachiningri abang ke non kedamtang ahoklo BJP aphan vote pilo. Ke-ongdung Karbi atum BJP aphan vote chipidunsi chepahai dolo. Sitame labang ke itum BJP along kedo Karbi atum le kehai kali lagi. Lake Bihari Bongali atumsi kehai laso election ke. Lapen labangso election a MAC bang 26 ke Bihari Bongali atum arisim cho lagi. Bihari Bongali atum hala longri ke hala kepaplengji pu labangso akolom arisim cho lagi. Laisi lo. Lapen isi abang ke hala Bihari Bongali atum hala paragraph 2 lapen sub paragraph 7, 6 Schedule a constitution ateng pen keklem kapapleng pledetji pu labangso akolom achot non BJP along kedo Karbi atum lake hai ning arong nangne pusi neli pudam. 70 nelitum kepavir aphan, penang an ke nelitum awareness campaign damsi lahai abang ke pavirpo lapen kevangji lang arni sitame nelitum unity kadokave Karbi arat rengdok rengniji aphansi nelitum klemponbomji lapen ingtonponpe lapen kadokave ladak neli arat aphan sitame neli ning aklong pen Bokajan LA secretary hoi pen sitame neli akero piparpegi athema alanglitum ning keme pen akhi adat ning chepakom pen penang an ladak nelitum keklem kedam mate la candidate aphan sitame akerap asonsi thekponlong lapen tangka maha noi sang ha non kadokave sitame ning keme pen akhi adat chepakom si nangpidunlo. Budam Teron rong a box lo, labang seal pack ave lapen a box ta packing ke, lasi packing ke a box ke nelitum lakhapon sitame ale avelo athema ladak pene pena bidi kanglim dokok ta thek pu ajoine si nelitum laso box abang ke lapu padojoilo. Ante labangso box ke packing kedet ke kechokche ke komatlo, nangli pu thekji ma? Laso kechokche ke responsibility ke lake government asor lo, sorkar asor lo. Athema presiding officer pen nanglok hadak employee keklem atum ansi ladak ke arpu ketanglo kente. Alanglitum si responsibility mate arpu che-en apot alanglitum aphansi chokche pu lake jong thek nangkokpo.